Hello guys, welcome back to my channel once again. Today I'm back again with another video. So first of all, wish you a Merry Christmas to you all. To aji moi bosti te pahunchi kena ase. To aji 25th of December, last Christmas day ase. To nimite Christmas host kura khan para ami khan ke mata nisna ami khan jabo koina ready ase. Khan dikhi ase, uphale saishe koile Chanwang te pabole ase. Etu aro uphale saishe koile tu yate Chanmo, Chanwetnyu aro Chandown pabole ase. Morning. Eman bhal ase jaga. Etu tu hoile moikhan la ground ase, local ground ase etu. Yasan, yasan. Kaka. Khan ke aji Christmas host kura malik pra eki logor te matise, moikhan youth khan ke khabo nimite. To jai ase, sai thakibi apni khan bi, moi ekla pra khai dile bi ekdam biya hobo. Etu nimite eki logor te jabo koina moikhan ekjon ekjon ke rukhi na moikhan gather kuri ase ekta jaga te. Kunba tu hoile hat bi tolai loise, moikhan na pongcha age te. Takhan tu first khotom kuribo naki hisab te. Yate ama khan ase. Yate moikhan ke duita kisim mess hall banai kena ase. Niche side te maiki khan aro upor te mota khan nimite. Na ekdam bhal para special moikhan karne banai na ase. Etia moikhan dikha etu church tu hoile bishi purana ase. Etu para banabole moikhan bi try kuri ase. To winter ase, pani bi eman para hi cholabole olai etu scout and guys. Etu ekla baji na ase aji khabole. Bathroom upor te ase etu. Etu flag tu wake up call, Christmas aro New Year etu major te football khila takhan laga ase. Final tu New Year te hobole ase, takhan laga flag ase. dekhabo koile bishi ase, hoile bi time pa hisab te moi eman khata para dekhai ase. Etu niche nami ase, ami la ghor wapas jabo koina. Kiman jun para saise, skip nakuri kena, kiman jun para support kuri na aise, bishi khushi paise. Apni khan ke dibole etu eku nai, hoile bi Isor para apni khan sob ke bless kuribo de koina etu janai di ase. To keep on watching, aro apni bi aro bi moi notun update kuri thakibo, etu nimite subscribe kuri na rukhibi de koina toman ke etu janai di ase. Thank you, thank you so much to each and every one of you. May God bless you continuously.